alustan sellest, et panen sõrmed oma keeltele, pöidla neljandale keelele, jälgin, et ranne oleks otse, nukid on oma keelte kohal, i-sõrm on kolmanda keele kohal, nukk, m-sõrme nukk on teise keele kohal, a-sõrme nukk on esimese keele kohal, pöial on justi siin, sõrm laua lähedal, sõrmedel ette ei lähe. Seejärel hakkan mängima alguses kolmandal keelel, i ja m-iga, korda mööda, rütm on hästi lihtne, di-di-di-di-da-da. Kogu selle hea asendi toon järgmisele keelele, pöial kolmandal, mängin teise keele peal. Seejärel kõik toon esimese keele juurde, pöial on teisel. Sõrmed mängivad esimesel. Ja üldiselt pigem mängida hästi kõvasti ja rahulikult, et liigutus saaks hästi õige ja jääks hästi õigena sisse ka. Järgmine. Toon pöidla kolmandale tagasi, aga jään mängima esimesele. Di, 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 da, da. Di, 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 da, da. Siis toon pöidla neljandale, sõrmed jäävad ikka sama kohta. Di, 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 da, da. Di, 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 da, da. Ja lõpetuseks võib tulla veel tagasi ka teise peal. Ja sellega on harjutuse põhiosa läbi. Nüüd seletan natukene, miks see harjutus on hea, miks teda võiks teha enne pilli mängima hakkamist, on see, et kui ma liigun kõrgemale keelele, siis asend säilib. Ma lähen pöidlast natukene kaugemale, aga asend ise säilib. Siin. Kui ma mängin pöidla kõrval, siis isegi tegelikult sõrm võib minna pöidlale pihta, nii kaua kui ta ei lähe klõnks siit pöidla otsa, on hästi, tuleb siit pöidlast mööda, ta liigub ikkagi küünarnukki suunas, sinna, peopessa küünarnukki suunas. Tihti juhtub see, et kolmanda keelel mängitakse õigesti, aga kui tuleb teine esimene, siis tuleks see siia ja siit hakkab juba tulema vale mängu liigutus sisse, hakkatakse kakkuma. Ja siis, kui tuleks see sealt alla tagasi, siis näeb käsi umbes selline välja. Ja tõmmatakse siia. Aga kui ma liigun pöidlast kaugemale, siia nii-öelda rosetti poole, see on rosett, rosetti poole, siis mänguasend säilib. Harjutuse mõttes peaks seda hästi konkreetselt liigutama pöidlast kaugemale, kät peaks põhiliselt kaugema liigutama hästi konkreetselt, et see jääks sisse, et ma igal keelel mängin õige mänguasendiga. Lugude ajal ta ühtlustub, liikumine ei ole nii suur, aga mänguliigutus tuleb ikkagi suhteliselt sarnastes kohtades, nagu selles harjutuses sai tehtud. Kui see osa harjutusest muutub lihtsaks juba, siis järgmine etapp sellele otsa võib olla see, et panna pöial viiendale, teha sama asja.
ja kuuendaga ka. Ja viienda ja kuuendaga on tunda, kuidas siit tekib väike pinge sisse. Ja tegelikult see on üpris hea, sest see aitab tulevikus tõmmata passi ja sõrme koos õige mänguasendiga. Et kui pass tuleb mängu, siis ei juhtu seda, et see ei läheks kõveraks või niimoodi, vaid ma tiringi selle pöidla sinna kaugemale ja kui ma korraga tõmban, siis ma saan mõlemad sõrmed, nii pöidla kui sõrme, õige mänguliigutusega käima. Nii. Kui see on ka juba lihtne, siis võib juurde panna tõmmatud pöidlaga passi. Ehk esimese noodi ka samal ajal tõmban pöidla ka, mitte ei jäta teda toetuma. Ja kõik muu on täpselt sama. Aga seda on mõistlik teha siis, kui kõik eelnev on juba mugav ja lihtne. Nüüd kogu haritus järjest, sellele võib mängida ka kaasa samal ajal. Paremaga haritus koos tõmmatud passidega.